Kisimiinneq nuannarisukuluuara. Ingerlatitakka nuannarisakka amerlasuukuluugamik taava inissaqartissagikka tamarmik kisimiittariaqartarlunga kisianni nuannisartarnermi malugineq ajorpara taamatut kisimiillunga. Piffissaq annerpaaq immaqa kakiuinngikkaangama kisimiittarpunga. Soorunami paneqarama arfineq-pingasunut ukiulik. Taava atuarnerani kakiuinngikkaangama makkuninnga suliaqarujoortarpunga, atuanngikkaangama. Paninnguaq Lene Jensen Narsarmiuuvoq, 28-nik ukioqarluni, arfineq-pingasunillu ukiulimmik paneqarluni. Paninnguup eqqumiitsuliortuunini inuussutissarsiutigaa. Tassa qalipaasarpoq kakiuisarlunilu. Mikigallarama qalipaasarnikuuvunga, uumasunut leksikonikujuit immaqa uumasut qalipanneqarsimasut kusagisarnermik, atuakkat aallaavigalugit ilaarlugit qalipaasarnikuuvunga. Uannut nalinginnaanikuunermi immaqa tassami maluginngilara meeqqat allaminngaanniit qalipaanerillunga. Uannut immaqa nalinginnaanermi immaqa kisianni immaqa inuuneq naallugu kisianni aatsaat 19-20 missaani ukioqarlunga aatsaat iluamik ingerlannissaanut imaat suliniuteqalerpunga. Paninnguaq taanna 28-nik ukiulik kinaana? Namminerlu qanoq ilisaritissinnaava? Apeqqutaasukuluuvoq qanoq ittunik naapinnerlunga, soorlu suliaqarniit tungaatigut soorlu kakiuinermi Paninnguaq selvtillideqartukuluuvoq, imminut upperisukuluuvoq, Paninnguaq nalunngilaa qanoq ittoq oqalussanerluni, inuit qanoq ittoq ikiussanerlugit. Taava kisianni Paninnguaq qalipaasartoq immaqaluunniit Paninnguaq inuk nalinginnaasutut naapikkaanganik tunuarsimaartukuluusarsinnaavunga itseertoq aamma nipitimmik oqalunnissannut pisariaqartinngilara. Nalunngilara isigillunga takuminaatisinnaasoq kisianni centrumimiinnissaq immaqaluunniit soorlu opmærksomhedimik pinissaq uanga pisariaqartinnerpaannginnakku itseertigigama. Taava ilikkartariaqarnikuuara imatut isikkoqartillunga, avaqqussinnaanngilara inuup malugisassagaanga. Taava kisianni ilikkarnikuuara, inuup isigippugut ajorinngilara, annertunerpaamik nuannarinnillutik isigisarpaannga. Alutorsarlutik. Immaqa ilaasa ingasagilaarlunga isikkiga. Kisianni tamarmik ajorinngilakka, nalunnginnakku inuup uannut isiginnittariaasia uannut attuumassuteqarpallaannginnami, inuit killissaat assigiinnginnami, ilaasa kusagisinnaasarpaat, ilaasa kusanaagisinnaasarpaat. Kisianni tamarmik ajorinngilakka, tamarmik inissaqartippakka. Paninnguup kiinaa qiviaraanni avaqqunneqarsinnaagunanngilaq kiinaatigut kakiornerit takunissai. Kiinamigut kakiorneqarnini ima nassuiaateqarfigaa. Qallunaamik, danskimik ataataqarpunga, taava kalaallimik anaanaqarlunga. Nalinginnaasumik oqarusukkaluarpunga inuk, ilaa, soorlu kalaaliuneq nationalinerugamik, taava inuk soorlu etniciteterigatsigit. Taava ullutsinni Kalaallit Nunaat sunnerteqqasukuluugami, nunasiaataanngornikuunerput. Taava angerlarsimaffinni qallunaatut oqaluttukuluunikuuvugut. Soorlu pisiniarfimmi igaasa Danmarkiminngaanniit tikisitannerusukuluuvugut. Aamma atisagut Europaminngaanneerput annertunerpaamik. Taava soorlu naluara kalaallisut qanoq taasanerlugu, kisianni uanga qallunaaniga overrepræsentereqqasorujussuunikuuvoq inuuninni. Taava aatsaat ukiut kingulliit aatsaat anaanaga siuaassaavi imaat paaseriartivaalerlugit kikkuunersut. Aamma inuit kakioriaasianni piorsarsimassutsitsinnilu misissuininni paasiartivaalernikuuara aamma uanga imminnsiuaasakka anaananniit kikkuunersi taavalu aamma suminngaanneernerluta. Taava uanga imminut pillunga kisima kiinakkut kakiortinngilanga. Anaanaga kakiorneqanngilaq kiinakkut, ningiuga kakiorneqanngilaq kiinakkut. Aamma anaana siulitta tamarmi aamma kiinakkut kakiorneqannginnami. Taava imaassinnaavoq taakku kakiorneqarusunngikkaluartut kisianni aamma taakku pillugit kiinakkut kakiortippunga taakku kakiorneqannginnami. Paninnguup inuuneranut ilaalluinnarpoq qalipaaneq. Qalipaanialeraangamita suut pingaartittarpai? Nuannerunartitakka suliarissallugit aallaavigalugit qalipaasarpunga. Ima uannut pingaarnerpaagami suliannut nuannisarnissaq. Ima nuannisanngikkuma qalipagaq nuannersumut ingerlanaviannginnami. Taava arlaannik eqqumiitsuliortut allat aamma sanasimasat aallaavigalugit immaqaluunniit arlaannik kusanartumik sanasimappata inspirererfigalugit aamma uanga imminut piginnaasaq katerlugit misilittaaffigisarpakka aamma imminut unammillilaarlunga taamatut. Taakku nuannersortaa misilittaanerlu aallaaviginerillugu qalipaasarpunga. Imminut immersorujoorlunga suliannut. Taanna immaqa uannut taanna tunisinartarnermi suliakka qatsinneq ajorpakka aamma imminut naalagaasarama nuannarisakka aallaavigalugit immaqaluunniit isumaga sumiinnersoq aallaavigalugu suliaqarujuuginnavittarama ima ineriartuutigikkuloortarpara kisianni soorlu nuannisarujuuginnavillunga inuk kisimi taamatut, inuttut soorlu ineriartornarluni tunisinaqaaq. Taanna aamma misilittaarusunneq soorlu. Narsamiillunga aamma killeqartukuluugami qalipaaffissamik pisisinnaaneq. Taava Brugsenimi qalipaaffigisinnaassannik ujarlerlunga nassaarsinnaannginnama. Taava puisit amii takillugit eqqarsaleriasaarama soorlu qanoq issinnaanersoq puisit amia qalipaaffigillugu. Taava nalunnginnakku soorlu sukateriarlugu, eqqarsarlunga sukalluarukku immaqa qalipaaffigisinnaaruttortoq. Taava taamatut misilittaaffigilerlugit, qalipaasaleraluarpunga puisit amianut. Kisianni puisit amia annertuukulummik soorlu qalipaaffigigukku qalipaat iluanni tammartarluni. Taava paasivara, okay, amerlasooriaqqallertariaqarpoq, taava immaqa soorlu kroneriarlugu aatsaat qalipaaffigisinnaasimavara. Taava taanna ilikkarfigivara, nuannarivara taamatut pissarsiaqarfigalugu. Kisianni suliassaq annertuukuluuvoq imminut taamatut naqqaninngaanniit kroneqattaarlugu sukaterlugulu. Taava suliassaq annertunermi aamma soorunami uanga piffissaq atorsimasaga qalipaaffiginissaanut annertunermi ajoraluartumik akisusariaqarnikuugami, akiguminaatilaarnikuupput, soqutigineqartukuluugaluarlutik. Puparallarama ima kalaaliussuseq ima ajortornikuugakku. Taava aatsaat ukiut kingulliit ima soorlu misissuinerni imminut nassaariartuaarnerni nuannarersulaarakkit paasilerlugu uanga soorlu oqaluttuarisaanerput oqaluttuatoqqagut taavalu piorsarsimassutitsinni qanoq aallerfiginersoq ima paasiartuaalerninni aatsaat inuuleramali aatsaat taama soorlu nuannaartigivunga taavalu aamma soorlu sulianik produktiviutigillunga. Taava aamma nuannarersulaarpara inuit aamma taama tigusilluartigisut uanga suliannut, taanna tunisinartorujussuugassaaq. Taava aajuku malinnanngitsumik tusarnaartut. Taarnermik malinnartikkusuppallaannginnakkit oqaluttuartoq tassami fokusimiitikkusukkakku. Kisianni taava oqaluttuartoq. Uanga aamma ila soorlu imminut allattariaaseqarneqannginnatta. Taava paasissutissaq inuunermillu ilikkagassat tamarmik soorlu angajulliinni immaqaluunniit utoqqanik inersimasunit pissarsiarisarlugit. Taava meeqqat taamatut utoqqartartut tusarnaaraat ilikkarfigigaa aamma saqqummiukkusullugu taamatut. Paninnguaq aperaara meeraallunili aalajangiusimaneraa inersimasunngoruni eqqumiitsuliortunngornissani. Mikigallarama oqarfigitittarnikuugama eqqumiitsuliortuussanngitsunga inuussutigisinnaannginnakku. Taava atuarniit naallugu, imaluunniit folkeskolerniit naallugu GU-rninnilu misiginikuuvunga sumiiffissaqarpiarnanga soorlu taakku ilinniagassat malinneqarsinnaasut, uanga soorlu kukkusunga soorlu karsit taakku iluanni ilisinnaananga immineq. Misigillunga taannanngussaguma soorlu assersuutigiinnarlugu mediegrafikerinngornissaq imaat misissornikuugaluarpara kisianni misigillunga naammagittarujussuassallunga uannut 100 procentimik tulluannginnamik. Taava aatsaat sivitsortukuluunikuuvoq, uanga imminut oqarfigama soorlu uanga kukkunngilanga uannut tulluarternissaarinngikkikka. Taava nuannisarnissaq immaqaluunniit immineq tuninissaq aallaavigalugu inuuneq malikkakku maanga naturligusukuluumik periasaarnikuuvunga. Takorloorneqanngilara eqqumiitsuliortuussallunga. Mis. Uanga narrutusarnerma nalinginnaasumik sapaatip akunneri arlallit qalipakkat suliarisinnaasarpakka. Soorlu suliai nuannarinngikkikku uannut soorlu nuannaartitsinngippaa imaluunniit misiginngikkuma uanga nuannarisannut tungaanut ingerlasoq, qalleqqiinnariarlugu nutaamik aallartitsisarpunga. Soorlu oqarnertut pingaartarnermik uannut nuannisarnissaq. Taanna misigissuseq qalipakkakkut angusinnaanngikkikku ingerlateqqikkusunngilara. Soorlu uanga qalipagara unammerusunngilara. Taamatut tunniutiinnanngikkaluarlunga kisianni soorlu misiginngikkuma uanga ineriartorfigisinnaanngikkikku ingerlateqqinninngilara. Immaqa 13, 14-inik ukioqarlunga nipilersorujoortalernikuuvunga. Taava GU-mi bandimi nipilersortarnikuullunga. Taava panissaarama ukiut arlallit pausilaariarlunga tiggortivaaqalernikuuara. Kisianni imminut pigisukuluuara soorlu itsoortukuluugama inuit allat saavani erinarsornissaq. Aamma misilittaanikuugaluarpunga annerusumik ingerlannissaa kisianni suliakka allat inutissaqattaarnikuunermi immaqa tassiinnartaatut nipilersorneq ineriartortinnissaa periarfissarivallaarneqanngilara. I was created by fractures of broken glass. Seal myself in distance, away from written hands, but I never. Nipituukulunga erinarsortarama. Ima kisimiikkaangama tilskuereerukkaangama aatsaat iluamik nipituumik appillunga. Immaqa naapikka qoqertoortarpakka ilaannikkut. Paninnguaq Linn Jensen Qaqortup Katersugaasiviani ukioq kingulleq, tassa februar 2018-imi, saqqummersitsilernermini Qanoruumiit apersorneqarpoq. Ataguli taanna ilanngutassiaq takulaariartigu. Hej. 27-nik ukiulik eqqumiitsuliortoq Paninnguaq Linn Jensen Qaqortup Katersugaasiviani saqqummersitsivoq. Takuinnarlugulu soqutigisai ersaripput. Taliani assaani kiinaanilu kakiornerit malugineqanngitsuugassaanngillat. Una isuma talloquteq, arnaq talloqutaa, taava katinnissaminut piareeraangat taanna kakiortittarpaa. Una qaanniuteq isumaqarpoq Malenamut ataqqinnissaq. Qalipakkallumi saqqummersitai timaanilu kakiornerit ataqatigiittutut taaneqarsinnaapput. Kakiorteqqaartalerama kitaamiut kakioriaasia atortukuluuara qalipaatigissi, maannakkut kisianni maskiinalernanga kakioriaasiat atornerusarpakka inuit kakioriaasianni. Qanga siulitta upperisatoqaat soorlu uumasut, naasut, suulluunniillu tamarmik kinaassuseqarlutik piginnaaneqarlutillu tarneqarnerat saqqummersitsinermi ersersinniarneqarpoq. Qanga upperisarinikuusarput, ineriaaserinikuusarput, ataqqinikuusarput, soorlu eqqumaffigeteqqinnialaarlugit ima una saqqummiussineq sanavara. Qangami siuligut upperisartik malillugu malitassarpassuaqartarsimapput. Upperisanut ulikkaarnikuugama, ineriaasia upperisaq maliinnavillugu soorlu suut tamaat arlaannik perneqarsimagaangani, pernagaa arlaannik soorlu nanorniaquap ullut pingasut nivingatittarpaat assersuutigalugu imaat inunngoqqinniassammat. Tarnit pitsaasut tarnipiluillu qalipakkani maluginiagassaapput. Saqqummiussininni soorlu angakkuit ikiortui immaqaluunniit tupilaat immaqaluunniit tarnipiluit allat ilanngullugit saqqummiuppakka soorlu aajumaaq amaagajatsilu. Soorlu tamakku uanga isumanni puiugaasukuluunnikuugama. Tarnipiluillu massakkut allaat pisiarineqarsinnaalersimasut Paninnguaq isumaqarpoq. Tupilaat maannakkut suli atugaasorujussuuvoq kisianni atugaasarnikuunera qimaavillugu maannakkut soorlu pisiassanngornikuuvoq aali kussussigaangani sakkortunerpaamik soorlu tupilamik tunisisarlutik. Siulitta upperisaat najoqqutaralugit qalipakkat 20 sinneqartut saqqummersinneqarput. Una sapaatip akunneri qaammatit marluk pingasut missaanni suliarivara kisianni qimalaartarlugu uterfigilaartarlugu. Eqqumiitsuliortulli kakiortinneri uterfigeqqeriarutsigit. Kakiortinnini tamaasa isumaqartippai. Assat uku Sassuma Arnaanut ataqqinnissuupput toqut kingorna uanga tarniga eqqissiniassammat. Inuppassuusugut siunissami pisinnaasunik sinnattoqartarpugut. Taamaammat Paninnguaq aperaara ukiut qulit qaangiuppata inuunermini suut angusimassanerlugit qanoq neriuuteqarnersoq. Immaqa neriuppunga arlalinnik atuakkiorsimassallunga. Maannakkut suliniutigivara soorlu oqaluttuatoqqagut imaat annertuumik amigartukuluumik saqqummiunneqarnikuugami soorlu atuarfimmi, soorlu Sassuma Arnaq oqaluttuatoqqaaq aamma Malene Aningaaq imaat oqaluttuatoqqaat arlallit kakiornerit pillugit aamma ilaagami kisianni ullutsinni oqaluttuarineqartarnera oqaatigineerami immaqaluunniit ilanngunneqarneq ajorami. Taava uannut aamma pingaartukuluugami meeqqat peroriartussasut paasillugu anaanartik immaqaluunniit ajaarartik immaqaluunniit ningiortik kakiorneqarnersut soorlu ila ullutsinni arnarpakuluup kakiortinnikuupput. Taava kukkunerulaarami oqarluni kakiornerit maannakkut tigiarteqqillugit soorlu aatsaat meeqqat isaanni nalinginnaanngoriartortussaapput, taakku ingerlatsisoqqissaassuupput. Taava uanga ilikkartikkusukkakka meeqqat kakiornerit qanoq imaqarnersut, oqaluttuatoqqat atuakkiarerusuppakka qalipagalerlugit imminut qalipagannik. Meeqqat ilikkarniassagami uanga atuakkiassakka meeqqamut naleqqutsikkusuppakka. Taakku alliartortikkusukkakka nalunagu kakiornerit qanoq isumaqarnersut, qanoq imaqarnersut. Taava neriuppunga ukiut qulit qaangiuppata immaqa arlalinnik atuakkiorsimassallunga.